Jumapili ngiya mwancho muligererwe getaseni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusiye karangwege na buna omogorobo nigoro moterero kegima nabayigo kwabere go kwego kya asemiro berionsi yegetaseni kya Ndizi TV ensani go yaragire yemo yabona mogoroba cinga kingo kwariga dia samangana Amayia Ensa Eyemo wekeranu ekerango ko inyoria buna nabako gendera gutobwatia wetera se media platforms cheto asensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube nigora tunyore wetera Ndizi TV News nabayiga somotanda Twitter nabogo tweet wetera Ndizi TV News elio ogendere kubwatia Leon sto koletera sora Ensa Eyemo wekeranu bayiga sensemere ya website nigora tunyore wetera www.ndizitv.or.ke elio togendere gusanga ya manke anene cinga kechiga siasa chigenderete kubwata inse imese ya Kenya ekerobono atigaire amatukatano natatoka elio obochori obonene oburobiro korekana stariki kianda cyomutienyi ogatano na gatatu gokorekana imeyense ya Kenya ekerabana siasa bagenderete wesoke na kwenekia bunango ikera bare aba Kenya kurwase cinsinyo cyonsi elio kobaone gose kuonia kisera cyabo na kubaenekeria amagendro ye cingenjo au cinga kerongo kwariga Amayia Ensa Eyemo Ensa Eyemo wekeranu elitariane Everline Sero no tokupatira nere kwenekia agoikeira senseme imanyerero nigakoro kwa Joshua Auta kabana ntwe komoero Nekarabano amatwagenderete gusuka kegimani go muraibwe kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka tkolyalera baga koretaro yaye ase orogongo rwagusi Kalonzo yo baga uchake taro yaye kurwase county ya Kisii nigagendera kuboria abamenyi be county ya Kisii kumubwati muraibwe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga awasibayigo abaga goikerana asomuyega bwo koigora ABC ya CDF ase ebunke ya Burabu korawa no mubunke bwebunke yo Ben Momanyi oyoboyigo koliekerogo kyobugavana ase kaunti ya Nyamira wetrase kyama kya Wiper ase baba barokana kumugikeria omokonyi bumuraibwe ya Kenya Dr. William Samuel Ruto askeria abagote babuna nigo aburira maskani This next prime minister wacha niwaambie mkinichagua mimi nimejua Kalonzo Musyoka miaka mingi mkinichagua hivi kila kitu ile mnataka hapa mtapata asubuhi. Tunajua tuko na serikali tarehe 9 midnight hiyo serikali kazi yake itafanya nini? Itakwisha. Ita mheshimiwa rais mwambie hao watu wako wa kazi wacha wafanye kazi na wewe pale juu wawache sisi kama watu wa ground tutafutie baba kura. Lugha ya matusi ya William Ruto mimi nimeisikiza kabisa, ni kuanzisha uchochezi kwa nchi kwa sababu mtu ameona anaenda kushindwa. Si ni kweli? Nyinyi watu wa Barabu nataka niwaambie hivi kwa sababu nyinyi muko kwa mpaka ya majamii. Na kuna wakati mliona moto. Ni kweli au si kweli? Msikubali mtu achochee wa Kisii ama achochee watu wa Barabu. Deputy President akionyesha mkubwa wake na kuruhusu watu yake watukane uhuru kwa njia ambayo sio ya kawaida. Matamshi aliyotoa Gachagua huko Nyeri yanaweza kuharibu usalama wa nchi. I'm calling that fellow called Gachagua to order. In my view, you can never be a successful leader because of what you say. Yani huyu ni mtu very senior Kenya hii. Sasa nauliza, jameni, kama Ben anaenda kuwa governor, watu wa Wiper ni wangapi? Nataka wanaonyeshe wale wa Wiper. Omurwaneria wekerogo kyobo bunge asebunge ya Kitutu Chache South wetrase kyama kya ODM Anthony Kibagendi nigabeire gakuriera abamenyi bebunge yechira cyamagendero cingaki araswe asiabisi yani ga yakwana sensemo ya botoro cingaki abekerwe gutwana bagakakorwa sensemo yo eriogo cyakonyoro bubui asobochore bonene bwo mwakoyega oraboterwa senchira yo bwekiranu nigo twariganire no murikeito Josephat Amisi bamenyi bensemo ya botori eyerime constituency ya Kitutu Chache South nigo bagerete kwe murungania okuborugwe chipara chingi ya senseme yo nonyana machi okunywa nabo igo chisukuru che serikali echiyo chikogera abana babo banyara ko baba konyora chisemi
niko bayakuwa naya ase omoyego nyara koba kubareta ama bamenyabo na bwigo no morwaniri bwekero kyobo chumbe wetere ticket ya ODM Anton Kibagendi. Igoro yechisukuru Kibagendi nigalire ira na kubanenekelia buna nigarache kweneke ngonyale kwa bako yagacha eskuru eyamo ya serikali ya Ensa Eyemo yira chikwenekia buna ekerengo yechisemi ya nyale kwa bako imokiwa igoro ase Ensa Eyemo ya botori from scratch. Kibagendi nigalire chira chiko chikirania amagani y'abamenyabo gati yabo kwenekia ngonyale ko bagakorema egesima ekira chibono koleta amache ase chinsemecho totagete totemodriye egesimaga tosuma amache agendege kirogari tobeketangi amache amana gotibuka gocha by gravity igoro yobwaga chibwe chipara Anthony Kibagendi nigalire ira ingaba menyi Ensa Eyemo mbachikonyora chipara chingiye cyanyara ko bachikoimorerwe moramu elio kwene kingoba sombi ase Ensa Eyemo bwanyari ko ba aboko gusua. Nyinyi kama watu ambao mnanipenda na pia mimi nawapenda na wapea ahadi kuwa barabara hiyo tukiingia hivi kitu ya kwanza ni kuingia pale Kenya Rural Roads Authority tuwasukume watuwekea hata mara mzuri ili tuwe na barabara nzuri pale. Kwa ripoti ya Ndizi TV kwa kaunti ya Kisii, Elitherane Josephat Amese. Omugavana wa kaunti ya Kisii James Elvis Omarbonkwae nigabereka gukwanira etaro yo muraibe kyama kya ODM oyebo igokoriruke bendera yekirugo kyobura yobonene bwense wetrase obomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ime ye kaunti ya Kisii abwo ritkoria Jumanne okwana chinga kie chongwa indigatero na bune kaunti ya Kisii nigobe yariganitie boikeranu eriko mwarigania omuske Raila asaganira bamenyibe kaunti ya Kisii wesokia sobonge ekero ritko lyobochoririke erioko mwakera kura omuske Raila Odinga. Anata kubatebia nga oyo minto Raila Amolo Odinga, the 5th President of the Republic of Kenya, na acha echegusi Jumanne nkobaboli kimoranje moche in large numbers Kisii Stadium. Ekerara acha unless bago chenche program na rolire igara acha keremarani agende Masimba agende Nyamache agende Ogembo agende Suneka elinda aje gukorera Kisii Stadium ine program enene igekorekana ne program ara minyokiri tukeri elimo ko bara menta mato chinsemo chinde sebe so sa aratenene onyogo chigotena chintunde chinde mbatebe ekero bara tebe nande nimbatebi gosemotebi gune secretariat yaye abagusiba minto Raila Amolo Odinga arwete ga Nyanza yaito sinaintu torwete na nene rebono togo semeli na intu aje gotokonya no development yeito ye chikaunti yetu cyanya Mira na Kisii tuasumbukira mangane chipara yo konyore rami ke achirami county government zinchikonyara kobeka no na amache ali akora into billions of shillings yora nyore program ya amache ya 5 billion shillings counties chitakole no ne bintu bya masomo ebinte ebinge bya development electricity na mangana mange Omurwanirira wekero kyobo governor se county ya Kisii wetrase kyama kya ODM Simbarati nigo akwanira magendera yara chwekerania chinga kya raiwe libagari okora county ya Kisii gukwana se omuyega bwa masabo ase kanisa ya Musocho parish nigo boigo abamochi abamirira baye ase ogotakwana amechanderi abamenyibe county ya Kisii bawetra saranyarangi ontita noroboti orwa senchira yobuime oyo koligia ekerogo kyobo governor Kisii omoske Paul Simba Arati nigo asanga na bakristo bekelisia kya Musocho ime ya kitutu chache South county ya Kisii asaine kyabuna amasabokorwa sababu watani bechikanisa na yenge ncho mono asobocho lyobonene kanisa yetu ya Catholic ni amono esenge chamasa Father adenta itembo na abantu onsiga ngamutenyure asamasa onye nkwanya korora emiugisa ya Nyasaye akikwandolire manyege kone nkero ngoge kone Kenya Nyasaye mokera
narwa omuganoye omoke ase aerera ali aeteire korende gwetera omokia n'amasabo amosukirie bosio omwana omoke ebo tusenyo yo munyansime kana kina munyansime mburi go tutwera twakebiraka ya masakara gakora chinde chikandi kinde primary gakora secondary kanda konchinye nesaya nabo kobo muntu botaka nigo boire temeli asaba menyi bakisi asagania kobokora kegima asainyora akonyete abataka gusi asoko bagakira kinyomba gwetane kimya isano nemo yes yasa lazima konya abantu baita abataka bacandegete kinyomba kiri kwagacha tali guchiaga nansi kwagacha tamaiti ngubondo bugaba nkwagacha kurugamba mpaka Nyamira kinyomba twagakire 678 amaontore lyoncherare gocha ase factory ya matoke era chikwagachwa kubwatirana n'ekiserekali abuna Greece na Britain eligo kinia gusi abwasateba chinkwana chigendererete ntete kuigwa ibintu bya matoke bya kwanoiga abana abantu ko Greece bali tayari Britain mtombera ntena barobao tewanga kumeka bale factory ya matoke baisi okora mangana yo kwanja itoke ligo twegu kwoni litoke nomo sigoye itoke yarosi wine yarosi receipts omo sigoya oso e machine ekeroso kesa igeriene orosi into sanitary pads chabana baitabake nabaswati abake mwelioye nale no kwegena kobo mobwi asobocholi bolibosio asamochia abamerelya baye asogotamochia oburai bwa serikali yagosoka kuri county ya Kisii na gotakwanira emechando abamenyi bagwetera amachogu abumansi baroiga mbawo kwana kirekende ye serikali yagosoka serikali yabaho ne serikali ndaba amache nebeta Mario kusimule kunyumara Mario ga manga ikiri nekita abambaro jindebe baro jikire entekia esenge njo mugwana wasoka kuba support ya Sara Nyarangi Ontita Ndizi TV Mia mono murikeito Sara Nyarangi Ontita ase orbaturure kranu korwase e county ya Kisii ekiombe kya borokiwa be university korwase bunge ya Bonchari ni gobeso kire na koralia gocha kumusiru murwanerira bwekirogo kyobo chumbe ase ebunge ya Bonchari wetrase kyama kya Jubilee Zebedeo Pore ase kire bagote babunye nkobwatikana nali aberega kubakorera anene buna barabo aborokiwa Mildred Momanye norboti orwase nchira yobwagare Namatuko 53 oka atigaire asobochorio wanene gokoreka asebono libereria siasa libwatete inseke gima abasae bekiombe kya Bonchari University Student Association busa ekyogetenerete chisukuru chechi university chi college amone chi polytechnic korwa ase Bonchari e county ya Kisii nigo baumerana asenchere ya moyo kumwakira ekoko oyokoria ekirogo kyobo jumbe ase bunge ya Bonchari Zebedeo Opore korwa ase ekiama gya Jubilee imeye county ya Kisii etumerana gaiga unabarai bakurumaiga nabali bali current ko discuss ekirenge kemo kyogo choro murai uyore patron union uyore mujumbe uraje gukonya interest cha banafunzi twali foundation twatebanga ntubuna abarai kweka to participate fully asobo chorio nande twa chase ekirenge kemo ne congregation ya monga ko support toro mheshimiwa John Zebedeo Pore sekerogeke Mheshimiwa Pore has our interest at heart. Nomontora konye busa at large, all the students na Bonchari at large pia chibasari nto chitonyore, we are assuring you na there will be no delay in bursaries. Washu Mheshimiwa Pore support yetu. We are going to work day and night mpaka to make sure ngumuga kulichire parliament.
nigo baisokire na komwa okoboko ase kibatebire buna nigo abeire kubakorera amagenderero asenseme yo mono asensemo yo borosi wechipara tisemi amone nsemo yechigasi na nigo bale no kwegena buna nachiko bakorera amagenderero amange mono ekero baramochore buna omochumbe chitaliki kianda. Comrades power. Comrades power. Kendonda nyale ko bango te bankeringa twese korigereri major developments ya kori rubonchari mono chipara so mondo bweko so mondo nibensi yetire bonchari ororire nga okorira magendo sana chipara se jibasari during our time twanyote jibasari chigatokonya senge njonero ruhusa jibasari ko 5000 akachireta to 10000 allocation. Waigo nigo basaba abasaye gotatume kwa chinga kechi chechi campaign na nigo basabire chikura chomorembe. Ngo saba banchari ba minto chikure chingo ara chirenta next 2 weeks tiga totora ndio marembe tokore chikura chomorembe na ndi tuanchane chikora bado na tokotikara kwa bonchari. Asante sana. Abanafunzi ntuma no mna balitori college university ngo tuanze kurigere bintu in a different way. Ntoba togo tumekumana n'abana siasa kunyakora mata aspirants gusogoje gofuruga asaba bangete bintu byabo gukora peacefully tiga toskabarai anya kobwato murayi ugo moni asenjera ya maskani no murembe. Gingo reporter ya egataseni kya Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi. Oyo korigia ekirogo kyo seneta se county ya Kisii oyoboigore omokonyi bo mugavana be county ya Kisii Dr. Joash Mangi nigo aboririe abamenyi bensemo yabo basi kumusira aseganga ya yero chiakoreta magendero aniga yakwana chingaki asanga na bakristo bekerisia ya St. Teresa Nyangoso ekerbono ababoria gusaba kubalira chira cha magendero chingaki araso asoburai. Taro ya Nzipa, Taro ya Nyondure, Taro ya Mchane Kikerusia, Kiumu Mwime, Chiraki Mkusene Zangulia, Bubasta ya Kukumu Kusene, Akina Lama ya Mwangeswe, Akini Lende, Nane Chukuma Kesho Tini Mpako, Tini Mpako ya Wababa, Kiayu Kema Kiwa na UDA. Ayudiye tukulata batrangi bamuruwa tukulata machomu okubori kironcho bogabana nomongera kitutu okubori kironcho bogabana bona tena gaki kuna tezera na kinkoro wadwana baito nimanye tena bantu mbere para aje bako watu kitukura nye mwaje mbere mbere Kakina ndonara watu wanajo ndora ndara watu machomu nomongera ile ya Oyo koriye kerogo kyobo chumba sebunke ya bonchari wakili Clifford Mbeta niganyoriro gosirwa korwase ababwata nibo yokoriye keroge kyowe trase kyama kya ODM John Ndieki abo bateyire buna Ombeta nerora chie ko baretera amaunchererio ase ebunke yo gati abari ababa kunganya korwase ensemo ya Ndieki nago kya kumusira Ombeta ngamo no munyakerogo bwekiame kyo kya ODM Ben Nyasoko amo no mokonyo ye madanyabuto egati abanda banke. Ni mzaliwa wa Bumurenda Bunyaoro. Ben Nyasoko ni mpiga kura hapa Bumurenda Bonchari. Leo hii siku ya leo tumekuja hapa Soneka. Hii timu ilikuwa ni timu ya John Onkendi, lakini leo hii timu imegeuka tena ni timu ya Kirevu Ombeta. Kuanzia leo hii timu inafanya kazi na Kilifu Mbeta. Niko na wenzangu wenye tulikuwa nayo kwa hiyo kikundi, niko na vice chair, niko na coordinator, niko na advisor na niko na general secretary general. Bongo toka ase kenyoro kya Bunyaoro toraba Murenda
ene timu eli yawo nchokire korwa se jona ocha se kiribu mbeta etwaro lire ngambu yatoira ne nyumba egera umugambio ito naligereri none chinga cheito oyorange mona amona itu orocho orabeka mache mun omonto orange no yorare ngayorocho oraike ange nora twera amachari go chiororo lakini oyoraro omonto muraumira no monto njera tawo asekia amachari iteke igo bano twarorire ngambuya tobwatisi oyo minto kirifumbeta egere nero orange mona mona intu nero ramanyobo kongubwaito ekiagera ntobwata abana chintakana ntobwata ababuraka bali batali kwenyara nonye nabasaye baitumba abandi batali kwenyara nonye babwate abayiboli ba nabanyando nabamwanda bamwire ngakiribombeta nero mwezi wazikura ekiagera ntu abato mushima oro yoka agambete for 2.5 years lakini akagambega ndekia akagora jipas chiskuru akachara abantu chobis from there abono iga ntubato mundo kurukunga wakili kilibombeta yega twamire kwa support okoba kurira ara mwitachi abana chintakana abono iga nabana chirashia utuneka ngoka zira ntinyomba uko ngoka ndabana chiskuru fees kilibombeta yega okorre bente binge nanda bya kumunga twamu oboremi bw'echinsu ase kaunti ya Kisii nigo bwanyorire ogosirwa konene ne magega ya serikali ya kaunti ya Kisii kubwatirana ne serikali ya Greece eri ogochagokinia oboremi bw'echinsu ono murobiro bete kogochaki wano murwanire bekirogo kyobogumanira pase kaunti ya Kisii oyomanyekaine buna Vikonderi oboremi bw'echinsu eme kaunti ya Kisii nigo bwanyarire ogosirwa konene kubwatikana ne taro yaye omuambassador bwense ya Kenya gochi Greece Vicky Pandasobul ayango batikana no moteneneri wegetu kyobotuki bw'oboremi bw'echinsu eme kaunti ya Kisii Paul Orina boigo nigatebire okubwatirana gwense ya Kenya na Greece nigora kora chikobo koenekia anene chisemi igoro y'oboremi bw'echinsu na boigo echiro yebimeli au kati yabo avocado amona boigo amatoke litkolia lero twabere negesio gotwara omogeni korwa ense ya Greece ibacha no yo minto Vicky oyo ko vai for women rep in Kisii County nchaya negara make kiagere gasieito na serikali gasieito ni research sense moyo botugi bwechinswe abanga beto gusinga gerete mwanyugoreria tangoro kupolorina amangana twagambira igana amange weterese chisemi chi abana mbabwata opportunities chi scholarship mbabwata opportunities chi exchange program lakini goetani nayo andi twagosoiringa ngagituraje togale iyo bole mubweto bwechinsu busi nande ngeke bole mubwechinsu bokobwatana nebimeli binde netuge litobwateka Orina boigo nigakira oboteneri bwa serikali ya kaunti ya Kisii ngambia mono kubwatikana na koena na endemero okia sensemo iya Kenyenya iyibonera chikobage koenekia okwagacho kwegetu kende kyobotuki bw'oboremi bw'echinswe ekira chikobage koena na chisemi gokia sabaremi na boigo abaremi banyara ko bakoira egekegeke eli banyara ko bagoikera na sayo konyora chisemi chiri chibwatakanete no boremi bw'echinswe county government ito ya Kisii wetera somo governor honorable Ngwai mbato obolemo ali Kenyenya neighboring Kenya TTC ndwa gobole mali to gwende gochaka facility ende gali ya research kera twanyoleta abantu korumate paka bogirango mate ego bakoirege kagoika Kisii eso to bwate research facility gocha koligia either mwana byechinswe bose nande gocha koligia ndagera bose gocha koligia chisemi bono twalentire abo semi bwechinswe angena abantu baito igongwa kere county government ya Kisii ngambi yamono oso gwanja otobole mobolia elinde tochake kobeke Vicky Pandasobul oyore boigo ambassador o Kenya go Greece nigo aenekirenga serikali ya Greece irachukubwatirana serikali ya Kenya koenekinga nyale kobege kuigora anene chiro yebimeli au nonyobole mibwechinswe obono barachikoba koenekeli abalemi barachikonyora enibo ebwendete kubwatikana nobolemi bwabo. Good morning. I am Vicky Pandasopoulou, Consul of Kenya to Greece. As my friend Vicky and the director of the institution told, I am here for fourth time. We discussed already, we have a strategic plan how to promote Kisii products to Greece and in general to Southeast Europe. I hope very soon to see the results.
gati abali baikirana omusangirikano iyo nengwane ya bene nomurwanire wikiro kyobo women rep ime county ya Kisii Vicky Onderi uyu nyara kobaga kubasegeta abalemi anene be county ya Kisii banyara koba bakwerwa na kolema ebimeri ao gati ababukado na matoke eyibana nyare kobaga kobatebya ingabya nyorire chiro gokia sense ya Greece itolega igano ambassador Greece Vicky Pantasapul no mwana mintoga go mosio igase Marine Fisheries Institute itwacha gaiga korore umwana kitura konye abantu babeke chinsu abana youth bika chikona gurutamage na para babeke chi youth chi fingerlings chinkenke chinyare ko bachiko bakonya ko reporter Ndizi TV kurwe county ya Kisii eliterane Josephat Amisi Ndiye mono omurikeito Josephat Amisi ase oroboti ororo ikiranu korwa ase county ya Kisii muraibense ya Kenya musike urumwiga Kenyatta ritkoria rero nigara umuyega bwo koigora para ya Nairobi Expressway imeyo mucho Nairobi bunenchire ya moyo korobia na gukino bosombi asense meyo ukona chingakie cyo huru nigate babune serikali nigo yabairega gekobeka omokia bwo koine kya bunamagendera bereka wikirani wa imense ya Kenya. Infrastructure is just a route to opening up opportunities for our people. Employment opportunities, business opportunities, thereby making our country that much more attractive and helping us move much faster to realize our dream of being a true middle-income country well before the year 2030. The speed with which we have executed these projects should be a national reminder that with dedication and the whole of government approach, implementation of large public projects ahead of their scheduled time is actually no longer a dream but a reality. Chingaki echiboigo muske uruni gabo lya bakenya korario murembe chingaki na magega yobochorio bonene bwo mwako yega hase anena baga kubolia bana siasa gutiga koraria amangana yobolimo na gokora siasa chiabo asenchire bwenerete. I want to urge all of us to maintain peace during the remaining campaign period and on and after the date of the election. Kuna haja ya matusi jameni. Kila mtu including myself ako na uhuru wa kupigia debe yoyote ambaye anataka. Kwa hivyo unapigia huyu, mwingine anampigia huyu, mwingine anapigia huyu, uamuzi utakuwa wa wananchi. Kuna haja ya matusi, kuna haja ya kuingilia watu. Na nikikujibu kwa sababu umesema mambo ya uongo, kuna haja ya kuambia watu nataka kuua. Si mumenitusi karibu miaka 3. Kuna mtu amewaguza. Sasa wakati naenda kupatiana serikali na sina uwezo ndio niko na time ya kukutafuta. Piga story yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu, nimalize. Nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima, twende nyumbani pamoja. Oyo koirukia bendera yekirgo kyobura yobonene bwense wetrase obomobwa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amono mokonyo ya Martha Karua nigo bagenderete ko baenekeria ba Kenya guche gukora mangana yobokurumi hayo amono agenderete ko enekiwa imense ya Kenya yani go baya kwana chinga kibarenge we akirekoko ime yensemo gose asensemo ya Eldoret kutoka ime county ya Nandi. Kura ya mwaka huu wewe unajipigia mwenyewe. Ni kura ya kuokoa nchi yetu tutoke kwa minyororo ya wale wanapora mali yetu wafisadi. Na baba atamweleza adui mkubwa wa nchi ni ufisadi. Paka tubadilishe mtindo. Tubadilishe namna vile sisi tunaendesha mambo yetu. Ili tuweze kupata maendeleo kwa njia ya kikasi zaidi. Maliza ufisadi, pesa patikane ili tuweze kupigana na wale adui watatu wengine. Chinga kiecho nero yokoirukia ebendera yekirugo kyobora yobonene bwense wetrase obomo bwa Kenya Kwanza Dr. William Samoei Ruto nigo abagakora ababwatani bande bobomo bwa Kenya Kwanza eriwe yakrekoko ase chinsemo au gati abensemo ya Nandi Vihiga Kitale na boigo Kakamega chinga kyaborie abamenyi bechinseme chweso kya sobonge na kumwakera chikura eriwo chokoreta magendro imense ya Kenya.
Nilikuwa namngojea huyo jamaa wa kitendawili nimuulize kwa nini Wakenya walimkosea nini. Bei ya unga imeongezeka from 90 shillings kabla ya handshake mpaka 230 wakati huu. Ni kweli ama si kweli? Na kama hako na mpango ya kuongeza ama ya kurudisha chini, si ule jamaa angeongeza bei ya unga mpaka ifike 500? Kama uko na shida na William Ruto na wale wa Kenya milioni 30 walikuwa wanangojea hiyo debate, wewe uko shida gani na wao? Mimi nauliza nyinyi, muko tayari twende hii barabara pamoja? Tuko na kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8. Mwancho muligerirwo ikiraga igaena na kwariganiretie ase Amayia Ensa Eyemo korinde nyora chikoraga chinsa isato ndochikomirana naye na inde ryongomanya senchera ere yo wekirano gendera gutwara buligerirwo robya ime ya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusi ekaro igongo koinyoria muna nabako gendera gutobwatya wetira se website yaito www.ndizitv.or.ke asensemo ya Facebook nigora tunyore wetira Ndizi TV News digital na asensemo ya YouTube tunyore wetira Ndizi TV News eryo togendere gusanga na ya mangi nigo gwakabere na inche Everline Sero urutwa kubatirana nere kwenekia agwikira sensemo imanyerero nigakoro kwa Joshua Auta. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira Sorogonkorwa Nyanza.